joto Sixth Schedule ni bagwi langma rilangnai o jumarok. Tabani, abo age warriors rokno muitu khaiwi boni phola khakchangma chuknohao man tongtwi hwnwi se khorang bok laikha. Hwnkhe Sixth Schedule bai khe mankha. Tiprasarok Sixth Schedule tangwi sanai nangkha. Aboni itihas kisa. Chini ha hwnwi phaimani. Chini ha o tamo chwng hani bising ha bwsa, yakhaba nokni bising nok bwsa hai khe chwng sana nangkha. Aboni ekta oitihasik karon tongo. Chwng saimano bwswkang chwng palaikha chini Tipra hasteni sadin yokjak Tipra hani light paithak je raja Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur 1947 salni 17 tarik May o, o ha swngcharno yakar thangmani yagulo 1949 sal 15 October o chini Tipra ha Bharat hakotor yakhaba Indian Union bai merger agreement wngwi chwng kaisa Indian Union ni small state yakhaba chikonsa rajyo hisabe chwng aro include yakhaba ontorbhukto wngkha. Phiyaba je merger agreement khaiphuru Tipra hasteni Tiprasarokno je kok rimani bini manthai sokthai haching chwng samahai bini survive existence ni bagwi je kok rimani a kok okhore okhore ekta phano palan khaijakmani chwng nukliya. Aboni bagwino twrwk twrwk phatar hani borok ni yago khomota kwlaikha, power transfer, jeta khomota hastantor khaiwi phatar hani bororokni yago omo hai khe je khomota yapharmani yagulono chwng kusung kusung bosong ei rajbongsorok o hao sason khai phaimani. O sason chini yakni hoite kwmai thangkha. Tini o sason chini yakni hoite kwmawi kubuni dophani yakni yago omo hai khe sason kwlaikha. Aboni bagwi chwng raj amolo o rajyo o chwng songkha kwbang tongmani, majority tongmani. Twrwk twrwk chwng Indian Union bai jukto wngmani logi twrwk twrwk chini songkha komai chwng nangkha. Chini kok kwmakha, chini karmung kwmakha, chini chamung kwmakha, mungsa phano kwrwikha. Chini jat chini kwmani lama digi thang tongmani nugwi 1947 salo o rajyo o puila ancholik dol, jeta TUJS, Tipra Upojati Juma Samiti hinwi 10 tarik, 11 tarik chini Sodor Uttorni Kainta Kubra parao chini a jorao sikkito jeta bekar jubok rok chini dophano, chini dophani manthaino chwng manani nangnai hinwi omo hai khe kaisa TUJS songothon ba rajnitik bodol achaimani chwng nukjakha. 11 tarik June maso chini Sodorni Kainta Kubra o achaio, aphuru chaita demand no twi chini TUJS jeta ancholik dol achaimani chwng nukjakha. Phiyaba kwbangma omo hai khe andolon khaimang, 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 kebo bo romjakha, kebo bujakha, kebo bo tokjakha, kebo bo langma rilangkha. Sei dino Tiprasarok ekmatro thansa wngwi sei Sixth Schedule yakheba chwng ADC chwng manwi mankha. Ek sapta bazar bon. Chwng joto thansa, chwng aphuru chini slogan tongmani, gudok chanai, chakri chanai, long live, long live. Chwng kebni tola tongya, kwchak liya, kuphur liya, chwng joto thansa mangnai. ADC ni bagwi chwng demand ma khainai, Kokborok ni bagwi chwng demand ma khainai. Omo hai khe inner line, tei kisa bangma inner line permit chalo ma khainai. Omo hai khe chwng beyani bagwi ha wansuk rwmani a hano chwngno ma rwnai hinwi omo hai khe chwng andolon khaimang khaimang last o Sodorni haino hai TUJS ni third annual general conference, jeta tribarshik sammelon, chini Durga Chaudhary wngphuru khai puila o tongmani sudu, tongbai simi autonomous ni bagwi simi dabi khai tongmani. Five schedule. Chwng Songbidhan o tongkhe 12ta schedule tongo. First schedule, second schedule, third schedule, fourth schedule, five schedule, six schedule, seven schedule, eight schedule, nine schedule. Protiti schedule o alada alada omo hai khe wngwi tongo. Jemon eight schedule o chini pasani twi. Hingkhe aphuru chwng puila demand tongmani five schedule o twi demand khaimani. Phiyaba five schedule o kuno ekta power kwrwi. Aboni bagwino sodorni jeta third annual conference TUJS ni chini Durga Chaudhary phuru kai borok TUJS rok 1969 salo hwnkhe six schedule sanani bagwi omo hai khe borok chengkha. Bijoy Hrangkhawl amoni swkang North East ni kwbangma state rogo thangkha, Mizoram, Nagaland, je jaga six schedule applicable, je jaga six schedule tongo, a jagani thangwi bo khoj khobor naikha, norok tamo san tong, bo khai six schedule o sano. Karon six schedule o chini administration power tongo. Aboni bagwi 1969 salni omo hai khe sodorni jeta chini oi je Durga Chaudhary parao TUJS ni titiyo barshik sommelon o hwnkhe six schedule sanani dabi tisakha. Jordar andolon cholikha, bazar hat, dokan pat bondo wng thangkha. Ekdike TUJS ni sei thansani dabino nugwi abo sei dini totkalin sorkar Nripen Chakraborty ni netritwe, Chief Minister ni netritwe totkalin sorkar ekdike bo Bangali rokno khe alada Bangalistan, ei je amra Bangali, borokno chokranto khaiwi, ei norok norok sakhe demand khai tongdi. Bangalistan dabi khaidi, norok ADC mangla hinwi chini khokdi hinwi omo hai khe uskani rwui 1980 salni 6 tarik June o ekta samanno ekta ghotna twinai o Tripura rajyo o danga nangmani chwng nukjakha. 69 salni jephru prothom 78 o Bamfront sorkar o rajyo o khomota phaiphuru 1969 salni 23 tarik March o Bamfront sorkar badhyotamulok seven schedule chalu ma khaikha. Sei amoni se swkang TUJS ni neta rok emon khe movement khaikha, jongi andolon khaikha, chwngno nwng jodi no autonomous district, autonomous riya khai, chwng tini ni simi REC bosinai, ADC elaka no twi chwng REC bosinai hwnwi chini khorma bai, dhomki domki bai, 1969 salni 23 tarik March, sei dino Bamfront sorkar seven schedule chalokma khaikha. Seven schedule kuno power kwrwi, rajyoni khomota, rajyo Bidhan Sabha ni khomota, aro kuno bajirani khomota kwrwi. Aboni bagwi nai ei seven schedule bai wngya wngwi six schedule ei 79 no je TUJS ni tribarshik sommelon o TUJS ni demand khaimani chwng nugo. Last o kebo bo romjakha, kebo bo bujakha, ulta thangwi bujakha, kebo bo thwikha. 1984 salni 23 tarik August o kendroni, tamnai Prime Minister sei dino Indira Gandhi ni amalo Lok Sabha kai 17 tarikh o bill pass wngkha, Lok Sabha ni yago hwnkhe Rajya Sabha ma pathogo, Rajya Sabha hwnkhe 23 tarikh bill pass wngkha. Sei dino Tripura ni duijon MP, Bamfront ni, kaisa Poschim Tripura ni khe Ajoy Biswas, Purbo Tripura ni khe chini Bajobon Reang. Borok party goto hwnkhe whip jari rwjakha. Sixth Schedule je dino pass wngo, a dino kebo norok Parliament House o tong mangla, Boat House o, Lok Sabha bo tong mangla, Rajya Sabha bo tong mangla, hwnwi borok attend tong maliya. Chini Bajobon Reang Amarpur ni kaisa Rangkang ADC village ni a bolong kotorma o se silai twi wak sikar khai tongo. Last o horo Sixth Schedule pass wng khna phuru khai sai tongo, Sixth Schedule bahai pass wngnai? Ang Tripura ni MP se uposthit kwrwi. Sixth Schedule bahai pass wngnai? Ano sara bahai pass khai manai? Hwnwi obo hai khe sai tongmani chwng nukjago. Tai andolon khai phuru rogo TUJS rok Sixth Schedule ni bagwi kwbangma bengaijakha. Da tangna rwngya, muti tangna rwngya. Bo se Sixth Schedule sanai hwnwi obo hai khe chwng bengaijakmano chwng nukjago. Hwnkhe tini kwbangma dukhu kosto birman bikhatani bising kemni langma ari langwi ei Sixth Schedule ba sosto toposil je ADC twi phaikha chini TUJS rok. Rajyoni 10,492 borgo kimi jeta ayoton rajyoni tormani Tripura rajyoni, aboni bisingo 7132 borgo kilometer sei ADC ni ayoton tubui khai klang thangkha. Tini TUJS rok jodi na a dino O 10,492 borgo kilometer ni bisingo 7,132 borgo kilometer jodino ari twiwi ADC ari khai kwlangmaya khai, tini oro IPFT bo ADC alada tei alada rajyo san manglak khamo. Tini Tipra Motha bo Greater Tipraland san manglak khamo. Aboni bagwino chwng ADC ni bagwi fight khainai. Chini jotto langma rinai Shyamacharan Tripura thwijalangkha, Rabindra thwijalangkha, erpore nini Nagendra Jamatia thwijalangkha, Debabrata Koloi thwijalangkha, kwbangma borok ei Sixth Schedule ni bagwi langma rinai rok thwikha, horiya takhon thwiyakho tongjakho. A langma rinai rokno chwng muitu khai thango, borok jothajotho borom rwi chwng obo hai khe thumrok bogaimano chwng nukjakha. Aboni bagwino tabuk bo haino hai sei poristiti chini Tripura rajyo sokphai tongkha. Chwng thansa ekmatro lama sei 1984 salni tini hai 23 tarik August o chini borok rok uansukmani Sixth Schedule wngkhai chwng chini yakung bai chwng bachai mansinai, Sixth Schedule wngkhai chwng soyong sompurno bangsinai, chini Tiprasarokni manthai sokthai chwng manbaisinai hinwi chwng uansukmani. Phiyaba somoini sathe sathe chini jeta nangmani, jeta nangmani, ja daily chini jeta nangmani abo bo chwng poriborton wng thango. Tabuk Sixth Schedule bai chini thani jothesto ya, Sixth Schedule enough ya chini bagwi. Chwng tabuk chini swayatto sason, chini ha, chini sason khainani bagwi tamo nangkhe as a full-fledged state chwng nango. Sompurno purno rajyo chwng nango. Sompurno purno rajyo khaimaya sak porjonto chwng chini orthonoitik, samajik, rajnoitik khomota chwng tei bhog khaimani o rajyo. Aboni bagwino tabuk Maharajani netritwe je Greater Tipraland, Greater Tipraland abo chwng tabuk demand khai tongo. Chwng o demand no chwng achieve khaimaya khai, o demand no chwng adai khaimaya khai, chini borok rok kwmai thanai, chini borok rok kwmai thanai. Aboni bagwino chwng thansa o chwng khorang ma rwnai. Tini tangwi chwng chini ha o, obo hai khe o chini ha chini tongwi ADC ma thansa. Tabuk ADC thangwi ADC alagano twiwi, tai ADC ni phataro kisu songkhok chini borok tongmano twiwi chwng tangwi Greater Tipraland mansangkha. Abono chwng bujinani nangnai. Abo chwng sinani nangnai. Chwng tini kwbangma borok tini ja chamung nungmung kanmung rang mai kwbangma jinis bai chwng belokjagwi, kwbangma jinis bai chwng amjokmungo kwlaiwi chwng alada National Party o chwng thango. National Party ni demand National o twinai. National Party mane borok national demand twinai, demand ma khainai, Congress, BJP, CPIM, borok particular ancholikota twi demand twinai borok, omo hai khe demand khaimaya. Borok demand borok rashtriyo dol, rashtriyo twi borok ma uansuknai. Je jeta ancholik dol hwnkhe borok jeta ancholikota je somaj no twi omo hai khe ma chini khainai. O chwng BJP phan phaidi, Congress phan phaidi, CPM phan phaidi, chini dabi daba kuno dong ba? Wngya, tini chakri twlangjak tongo, TET ni bisingtwi kwbangma tongo, chini borokni reserve no fill up khaijakya. Pasta bosor lai tabuk soita bosoro yapri se tongo. Ani elaka o khorok bwswk chakri mankha. Ani elakani bekar ni bagwi khorok bwswk ani elakani bekar no loan tun soyong somrok khaikha. Kotorok, Deuliyapana, Bauda Basara kunu kunu. Aboni bagwino, chwng tini no sal kwthar sal, ang kwmai thanai, nwng kwmai thanai, chwng jotto kwmai thanai, o sal tai kwmaliya. Oro rangchakni okhor bai Tripura hasteni laibuma o swi kwlangjakha, o sal jug jug romwi chwng palaijak thanai. Aboni bagwino chwng tabuk phari takhurok changari khaui chwng tiyar ma tongnai. Chini tabuk ektano lokho alada rajyo chwng haching ma thaio. Alada rajyo bade chwng tai o hao chini ostitto chwng tai tongo. Chwng chini existence, chini survival chwng kwmai thanai. Aboni bagwino chwng alada rajyo chini Maharajani netritwe je Greater Tipraland no chwng support ma khainai. Borok bujiya tongnai no chwng ma bonoknai. Au, chini daily life o, chini doinodin jibono khaddo, basosthan, bostro chwng nango, chana nwngnani, kanani, chini tongthai chwng nango. Nini ha chini yago khomota kwrwi, nini ha chini yago power kwrwi, nwng oro chawi nungwi tongwi thangyale. Tabuk se chwng chini borokno jaga jaga, chini yang sodoro to, kisa nationalism manjak, kisa borokno gunda gua tongwi se chini yang borokno rape khai manya, buthar manya. Tini Amarpur, tini o Karbi Anglong District Council, Bodoland Territorial Council, omo hai khe tongo chini Dima Hasao, protekti ADC no alada alada khomota rijak, Tripura o khomota riya. Sei 2006 salni simi sei dino INPT rok, INPT ni bidhayok Rajendra Debbarma ekta besorkari bill tubui obo hai khe ADC no odhik khomota rwnani bagwi bo besorkari bill tubukha. Joto Bidhan Sabha o sorbosommoti korme soi ki opposition, ki treasury bench ni soi ri hota Rajyapal ni pathak hota. Kintu bini pathak ya. Dilip pathak ya, ADC no khomota rwnani naiya borok, kok bai simi se. Tabuk Bamfront rok sana thangkha khai. Khomota tongphuru khai. O ADC no phan rwnani bagwi, ADC no direct, tamani phan rwnani bagwi, ADC ni police bill rwnani bagwi, o hai khe, sak nangya. Tabuk khai khomota kwrwi phuru khai, borok no bauta khainani bagwi, lama kwrwngma rwna o hai khe, o chirikhok tongmani. Amrao chai, 125tomo Songbidhan Songsodhon hwnwi chirikhok tongo. Phiya ba aro bwswk bwkha bai chirikhok tong. Boni hamjakmani chwngno conditionally hamjago borok. Borok chwngno unconditionally hamjakya. Chwng saimano condition, unconditional. Duita hamjakmani jinis tongo. Condition hwnkhe nono ang kisa riwi nini thani kisa manani, abo hai condition. Ani vote bai pass khai khomota achuknani. Aboni yago ano kisa rwnani. Uncondition hwnkhe ani tongmani bai se, ani tongma se nono ang rwnai. Ang kunu nini thani kunu naiya. Chini Maharaj tai chwngno hamjakmani ta unconditional. Boro EM wngna bagwi, CEM wngna bagwi, minister wngna bagwi, bo nini bagwi ongkhorwi phaio. Bini chanani, nwngnani, kanani, omo hai kunu jinis obab kwrwi. Bo Ishwarni soman. Nini ani thani tabuk Lok Sabha election phainai 24 o kwbangma nono ano problem rwnai. Kebono tamoni lo rwnai. Kebono chakri rwnai, kebono ahai khainai, kebono irai khainai hwnwi, phiya takhurok 5 bosorni experience nasigwi naidi. O elaka o ta mankha. Sorkarni torof theke o elaka o ta mankha, abo nasigwi naidi. Obo hai tamoni phemlok bono ta khlaidi. Lama review ta hindi, lama review khlai khai bachanani belai kutuk wngnai. Aboni bagwino tini no Sixth Schedule phalo ang koti koti ma khulumo chini o Sixth Schedule ni bagwi lama rwlangnai chini neta tei chini sipairokno boni through twi se chwng tini obo hai khe chini khorok tisawi chwng kwbai thangmo. Khorok tisawi kok samani obo hai chini wngkha man tongo, khomota man tongo wngya khe chwng kwbai thango. Aboni bagwi borokno ang tamni koti koti pranam ma khaio. Tamni boni langmani bolidane chwng obo hai khe tini Sixth Schedule o observe khai tongo ani bagwi. Chini kokno sakha kwbangma pailaiya, Tripura ha kaisa jotono ani khani hamjakma bai chibai yapharwi tini chini ADC manma sa ba Sixth Schedule Observation Day o kok kisa sanai oro mwthaka, jotono pranam bai khe Tiprasa dopha hamjakgo chini manthai dakti manthai. Hambai.